ọkọ mi kì í bínú bí ọkùnrin mìíràn bá jẹ ètè mi nínú eré. Tóyìn Abraham ló sọ bẹ́ẹ̀. Gbajúgbajà òṣèré tíátà Tóyìn Abraham ló ti jáde wá sọ pé ọkọ ilé rẹ̀ ìyẹn Kọ́lá Ajéyẹmí tóun náà jẹ́ òṣèré tíátà bíi tiẹ̀ ni kì í bínú rárá bí òun bá fẹnu kò ọkùnrin mìíràn lẹ́nu nínú eré àgbéléwò nítorí ìgbàgbọ́ kíkún tó wà láàrin òun àti ọkọ òun. Tóyìn ló sọ èyí lórí ètò The Morayo Show nígbà tó ń dáhùn sí ìbéèrè atọ́kùn pé bóyá ọkọ rẹ̀ á máa jowú pé aya òun jẹ́ òṣèré tíátà àti pé bóyá àlá wà lórí ohun tí ọkọ rẹ̀ lè gbà mọ́ra. Atọ́kùn wá bí ní pàtó nípa ìṣẹ̀lẹ̀ kan tí Tóyìn Abraham àti gbajúgbajà òṣèrékùnrin Gabriel Afọláyan ti ń fẹnu konu tí wọ́n sì ń fi ètè ko ètè. Ìdáhùn Tóyìn ni pé kò sí ohun tó jọ ìbínú àbí owú jíjẹ pẹ̀lú ọkọ òun àti pé Gabriel Afọláyan tẹ́ rí yẹn èèyàn òun dáadáa ni. Iṣẹ́ eré lásán sì ni ìfẹnukonu náà jẹ́. Tóyìn pé mo lè fi ẹnu ko ẹnikẹ́ni lẹ́nu, àwo mi gan ni Gabriel pẹ̀lú. Kò tán síbẹ̀, Tóyìn tún ní àwọn tó jẹ́ aya fáwọn òṣèré akẹgbẹ́ òun lọ́kùnrin gan kì í gba irú ohun bẹ́ẹ̀ sódì rárá nítorí tí ó yé àwọn náà dáadáa pé iṣẹ́ eré lásán ni. Ó tẹ̀síwájú pé gbogbo nǹkan ni òun lè ṣe ṣùgbọ́n bíi ti àgbèrè kọ́ nítorí kò sí nínú ìwà òun rárá, Olúwa kò sì dá mọ́ òun. Ẹ̀wẹ̀ lórí ètò náà bákan náà ni Tóyìn Abraham ti wá ṣàlàyé ìdí tí ọ̀pọ̀ àwọn sinimá ńláńlá pàápàá jùlọ àwọn ti sinimá fi máa ń jáde ní December ìyẹn oṣù kejìlá ọdún. Ó ní nítorí pé àsìkò ọdún tí gbogbo nǹkan ń ṣọkútú wọ̀wọ̀ olófà tí ọ̀pọ̀ àwọn sinimá náà fi máa ń jáde lásìkò náà ṣùgbọ́n tí àwọn ti rí báyìí látàrí àwọn sinimá kọ̀ọ̀kan tó jáde lásìkò mìíràn wípé kò pọn dandan kí ó jẹ́ òpin ọdún kí sinimá ó tó tà.